Сәләм бөтәгеҙгә лә! Итак, новости дня. Вчера одному известному блогеру во время проведения вечеринки пришла налоговая инспекция. Да еще не просто налоговая инспекция, а она пришла со спецназом. Представляете, ма, спецназ с автоматами. Стоять! Где налоги? Вы заплатили налоги? Нифига вы не будете спать спокойно, пока не заплатите налоги. Представляете, мы, короче, целое шоу из Турганда. Представляете, мы, как будто у блогера, блин, миллионы зарабатывают. Вообще капец, капец, анда будет. Мин һеҙгә бөгөн бирәйем бер ҡыҙыҡ ҡына анекдот. Короче, бер подписчицам ебәргән. Слушается дело о разводе. Огласите, пожалуйста, причины, которые подвигли вас подать на развод. Жена. Дело в том, что совсем недавно я случайно узнала, что мой муж является собственником квартиры, которую мы с ним снимали в течение 15 лет. Судья. Блин, он же гений. Нифига, ой, извините. Извините, извините. Извините, но так себе анекдотик килде. Короче, дуҫтар, мин һеҙҙән көтөп ҡалам всякие ҡыҙыҡлы историялар. Ебәрегеҙ, пожалуйста. И еще бер новость, короче. Бер блогерҙы заставили заплатить по налогам 500 тысяч рублей. Представляете, 500 тысяч рублей, короче, он оплатил. Ну, конечно, продавал всякие услуги. Вот, так. Короче, дуҫтар, мин һеҙгә маҡтанайым тигән. Какой у меня муж трудолюбивый и хороший. Хоть и не покупает меня чеснокодавилку и машину. Все равно он хороший. Ул, короче, дорожкалар заливать теории. И параллельно ҡарағыҙ нимә эшләй. Ҡарағыҙ әле. Что вы делаете, Альберт? А? Нишләп? Нишләп ҡорт батҡан һуң? А не травить мин? Травить сәскә атҡан шул. Ярамай, что ли? Не, папа травить итә. Папа сәскә атҡас травить не. Значит, һин насар травить иткәнһең. Дуҫтар, ҡарағыҙ. Бер биҙрә ҡорт. Вот почему, оказывается, у нас, дуҫтар, нету картошки. Это, посмотрите, ярты биҙрә. Офигеть. Ҡайҙан шул ҡәҙәр йыйылған ул шул жуктар? Мин һиңә әйттем, ултыртмайыҡ бәрәңге тип. Кем ултырттырҙы? Миңә нафиг кәрәкмәй ул. Мин для эксперимента только ултыртып ҡарайыҡ тип. Эксперимент булдымы? Булды. Ана еще бер жук йөрөй. Говнюк. Не, уның һабағын ашап бөтһөн тигән. Бәрәңге үҫәме, һабағын ашап бөтһөн. А не, бәрәңгегә һабаҡ нимәгә кәрәк? Ул аҫта үҫә. Альфир менән көлөп торған була. Офигевший мордалар. Короче, дуҫтар, вот почему, оказывается, нет, у нас нету бәрәңге. Потому что оранжевый придуроктар весь ашап бөткәндәр беҙҙең бәрәңгене. Вот, бляха-муха. Что делать теперь, Альберт? А чё не следил за бәрәңге? Ничего ты не следишь. Где бы я не ела пироги, у Миләүшә по пироги всегда самые вкусные. Вот честно, за всю мою жизнь вкуснее не пробовала. Конечно. Ишеттегеҙме, дуҫтар? Вот. Аделина постоянно хвалит мои пироги и пирожки. И рәхәтләнеп от души ашай. А не то, что Азаляма Альберт. Ой, я не буду, уф, уф, мне нельзя, мне ПП, мин әллә нимә, мин на диете. Йәнемде көйҙөрөп. Это последний кусок пирога. Или не есть? Съешь меня, съешь меня, съешь. Смотрю, у него рот открылся даже. Съешь меня, съешь меня уже, съешь, съешь. Нет, я не хочу, не я не буду, прошу тебя, не надо. Нет, съешь меня обязательно, съешь, я не могу без этого. Нет, не надо, даже не уговаривай, я прошу тебя. Я хочу тебе сохранить жизнь. Да я в таком шоке там была. Блокбастер. В кино ходить не надо. Да. Мама, 43 годика. Сама напросилась. Так, дуҫтар, бына наконец-то, дуҫтар, наконец-то ошо мин кулькамды или гулькамды алып ташларға булдым. Представляете, мы скоро узнаете, что я сделаю со своими волосами. Бына ошо хвостик меня до такой степени достал, что я сегодня решилась на очень резкие перемены. С красивичные домой поедете. Да. С новым прической. С новой прической, да. Алла. Сейчас любые услуги, блин. Ой, сейчас все, что хочешь, можно сделать. Можно ресницы нарастить, брови сделать, губы подкачать. Побреют где хочешь. Да, и все побреют вам. Хәтәр бер ҡыҙыҡ ҡына таксист эләкте миңә үтә. Ул, оказывается, ғүмер буйы руководящий должностьта эшләгән. У него такой командирский властный голос инде. Мин инеп ултырғас та минең менән командовать итә башланы. Ошо ҡыҙыҡ мужик инде. Төшөрәйем тигәйем, төшөрөп өлгөрмәнем инде. Дуҫтар, мин һеҙҙе ҡурҡытҡан булдым инде, типа кардинальный изменениялар эшләйем тип. Нифига ла кардинальный изменения мин эшләмәйем. Сәсемде ҡырҡтырмайым. Мин, конечно, уйҙаным. Төнө буйы уйлап яттым. Әйтәм, әллә сәсемде ҡырҡтырырға микән? Вообще под мальчишку. Элек мин вообще ҡыҫҡа ҡына бер прическа менән йөрөй торғайным. Миңә, кстати, килешә ине. Вот. Шуны уйлап яттым инде, потому что весь остар бына янған бит инде. Шуны весь ҡырҡып ташлайым тип уйлағайным. Потом жалко булып китте. Это как в самолете. Как я обычно прихожу в парикмахерскую. Так, делайте, что хотите, но чтобы я была красивая. Ходила как одуванчик, он еще такой шиш. Один раз ей... Я что-то ей говорю, она слушает, слушает. Я ей говорю, а чего вы не разговариваете? Она аж засмеялась. Ай, дуҫтар, мин алкоголь эсәм, но ныҡ крепкий алкогольный напитоктар мин эсмәйем, эсә алмайым, потому что от них мне плохо. Но, честно әйтәм, эсәм. Редко, но метко. Короче, дуҫтар, беҙҙең бит Альберт менән туйыбыҙ булманы на самом деле. Беҙ просто ЗАГСҡа барҙыҡ та, быстренько расписались и даже обручальные кольца не купили. Представляете, у нас даже нет обручальных колец. Прикиньте, быстренько расписались и разбежались по делам. Вот. Шуға бына беҙҙең туйыбыҙ булманы, и туйыбыҙҙан фотографиялар ҙа юҡ шуның өсөн. Но мин могу беренсе иремдең, ирем менән булған туйымдан фотоны күрһәтергә. Если Альберт разрешит. Ай, дуҫтар, каждый раз, когда вот мне нужны деньги, я всегда выпрашиваю их у Альберта. Мне там шунсаҡты миңә кәрәк, тиһәм, ул миңә бирә. Почему у меня нету банковской карты? Потому что, дуҫтар, я один раз потеряла, и больше меня никто не сделал банковскую карту. А Сбербанк онлайн юҡ. Почему, я тоже не знаю. Может, мин шулай өйрәнгәнемдер, может, миңә шулай прощелер, белмәйем. Короче, һораһам бирәләр, һорамаһам бирмәйҙәр аҡса. Очень сложный вопрос, дуҫтар. Отвечу так, скорее нет, чем да. Өйгә ҡайтһам, хәҙер опять Альберт әйтә инде хищник тип. Обычно мин ошондай прическалар эшләтәм, әбәт. Бына ошондай. Альберт гел миңә хищник тип әйтә. Вот. Бер матур комплимент эшләй белмәй, гел хищник ти ҙә ҡуя. Вот и весь комплимент. Такое ощущение, что у меня этой глаза натянулись. Мин былай ҙа күҙҙәрем узкий, а бында теге үргәс бит натягивать итеп тора бит. Такое ощущение, что минең күҙҙәр вообще еще хуже узкий булып киткән һымаҡ. Смотри. А что сзади? А? Я не знаю. Почему она такие короткие сделала? Прикольно? Что, странно? Нет, клёвый, но короткий, странный. Ну, надо этот, вот так замотать, что ли, их. Короче, мин әсәйгә киттем, Максимовкаға, һөлөктәр ҡуйҙырырға. Бөгөн мин ҡуйҙырырға булдым һөлөктәр битемә. Потому что, дуҫтар, биткә һөлөктө ҡуйҙырһаң, ныҡ файҙалы. Бит прямо матурайып китә, яҡтырып китә. И даже мелкие морщины разглаживаться итә. Вот, мин уже өсөнсө мәртәбә биткә ҡуйҙырам. Но, конечно же, теге ни, биткә ҡуйҙырғандан һуң весь бит шешә, дуҫтар. Так что, если что, удивляться итмәгеҙ. Был эсеп шешенеп бөткән тип хәбәр һөйләмәгеҙ. Это все пиявки. Представляете, мы элек ошонда болото ине. Бына ошо тирәлә бит, бына ҡайҙа тора садик, и бына ошо өйҙәр бит. Весь ошонда болото ине. И ағастар ине, весь ошонда ағастар островок ине. И шунан һуң бит ошо болотоны высушили, и участоктар бирҙеләр, кешеләр ана өйҙәр төҙөнөләр, и садик төҙөп ҡуйҙылар. Прикиньте, ә элек әсәй һөлөктәрен бына ошо болотоға ебәрә торғайны. Прикиньте, бөтөн әсәйҙең һөлөктәре жили вот тут. А теперь отняли у них дом. Прикиньте, һөлөктәрҙең дома. Я думала, собака. Да? Ну, это настоящая собака, между прочим. Был Зәки ағайҙың яратҡан эте Джек. Күрҙегеҙме? Ҡышҡыһын ул гаражда йәшәй, йәйгеһен бында. Джек, сәләм. Как дела? Во-во-во. Ай, ҡыҙым, ай, ҡыҙым. Әйбәт никәндә. Ҡарама, инде индианкаға шалтыраһың. Һаумы, ҡыҙым, иҫәнме, һаумы, ҡыҙым, иҫәнмеһең. Как дела? Һәйбәт, һеҙ нисек? Иҫе алса, күлмәк алып бирәм инде. Иҫке күлмәгеңдә иҫке матур йөрөгән әйтәм. Ул просто мин йыуғайным. Төшөрәбеҙ шул эшне, ҡыҙыҡ төшөрөргә кәрәк бит, тәкә алып ҡуя бит. Мин бит ҡиммәтен алмайым һиңә. Белмәйем. Не был теге, не, йыуғайным күлмәк. Бана, бас, бана, бана. Зәки ағай, йыуғайным күлмәк, ни, ултырған. Ҡыҙымның килеп ваҡыт, мына хат ултыра. Һиңә күстәнәскә һөт. Күстәнәстәреңде күрһәтәйем әле, а то нишләп мин күстәнәсһеҙ йөрөйөм тиҙәр кешеләр. Юҡ, бутҡа бешә. Иртән генә һауғанда. Ҡара сыйырмы? Әйе. Шәп булды бит улаймы? Инәсе лә әйбәт булды, инәсе лә әйбәт булды. Короче, Татарса төшөрҙөк. Дуҫтар, әсәй ана өлөш бешерә. Өлөштө беләһегеҙ бит. Татарса. Татарса. Зәки ағайҙың яратҡан блюдоһы. Әйе. Маковита. Аны беҙҙең Миләүшә лә ярата. Әйе, мин дә яратам. Морковь, ит. Бына унда бешкән картоф. Мына шундай. Ҡарағыҙ, дуҫтар, бына Зәки ағай облепиханан варенье эшләгән. Короче, облепиханы йыйған да үҙенең баҡсаһынан. Йыуаһың да? Йыуған да, йыуған да, и шунан һуң балда замачивать иткән. Прикиньте. Заливать иттем. Заливать иткән. Замачивать. Һәр береһен тағып алдым. Замочил облепиханы Зәки ағай. Өҫтөнә бал ҡойған. Бында весь подсказывать итеп торалар. Дөрөҫ өйҙә тиҙәр. Ну, вообще такой прикольный вкус, да? Оҡшаны миңә. О, вообще тәмле генә. И сәй, әсәй менән никогда һөтлө сәй эсермәй, дуҫтар. Всегда эсерә үләндәрҙән сәй. То шиповниктан, то иван-чайҙан, шундай сәйҙәр эшләй ҙә, и бына ошолай сәй эсәбеҙ беҙ. Дуҫтар, битемде ҡарап ҡалығыҙ. Пока что бына битем матур бит инде. Ну, мин уйлайым, что матурмын тип. Хәҙер вообще шешелмәҫ. Эштән сығарып ята хәҙер. Третий глаз тиҙәр бында. Улучшает зрение. Бына шунда. Бына унда точка. Унда нимә? Зрение. Бында улучшает зрение весь. Весь зрениеға ҡуямы? Юҡ, бында ла уртаһына ла ҡуям, бына унда прыщиктәреңә лә ҡуям. Бына ҡуйғас, шешенгә, шешене йөрөмәй. Весь ҡуй ҙа ҡуй. Шешенгә, шешене йөрөмәй ҡуй инде ни? Бына унда ҡуябыҙ бына. Ай, сразу ҡуй итеп ҡуй. От морщин. От морщин, ото ошонда мелкий. Теге ошонда ныҡ мелкий морщиналар элек күп ине, дуҫтар. Кстати, мына ошо һөлөктән һуң бөттө ул. Бөттө ул. Әйе. Бер ғай күҙеңә лә ҡуяйыҡ тием инде. Әллә һин ҡуймайыҡ тием зрениеға. Эй, зрениеға ҡуймайыҡ, әйҙә морщиналарға ҡуяйыҡ. Прыщка ҡуяйыҡ. Әйе. Ну, ярай, бына унда ла ҡуй третий глазға. Третий глаз асылып китә. Третий глаз асылып китә шаны. Был теге косметический пиявкалар тиҙ туялар. Бына әсәй ҡуйып өлгөрмәй бит. Пока ҡалғандарын ҡуйып бөткәнсе, бына бындағылары уже туйырға, хәҙер ысҡынырға торалар. Вообще бер нисә минут ҡына торалар. Ә обычно теге тәнгә ҡуйһаң, не косметический пиявки, алар ныҡ оҙаҡ торалар. Могут икешәр сәғәт даже торорға, әсәй. Икешәр сәғәт әйе торалар. Стой, уже бер точка эләкте, что ли ул? Ысҡынма хәҙер. Ҡурҡа, кешеләрҙе ҡурҡытам. Юҡ, берәү точкаға эләкте лә ҡаранлыҡ төштө. Ит эштәгәне, кстати, һиҙелмәй косметический пиявканың. Прикиньте, как даже укус комара һымаҡта да не чувствуется. Кешеләр әйтә, нишләп әсәйеңде һирәк күрһәтәһең ти. Әсәйем бит минең менән йәшәмәй, и уның эше күп. Ул, между прочим, пенсияла ятмай. Ул кешеләргә йөрөп һөлөктәр ҡуя. Только ҡатын кешеләргә ҡуя. И кемдәр алыҫ йәшәмәй, кемдәр Максимовкала йәшәйҙәр, в основном шуларға ҡуя. Шамаханская царица. Мин султанша, дуҫтар, султанша. Короче, весь битем ҡанда, ҡанды видеолар Инстаграмға һалырға ярамай, ҡайҙа ҡан. Инстаграм блокирует. Һөлөктәр эскәндәр ҙә минең ҡанды бөтә, и ҡоҫа башлағандар. И шунан һуң ҡоҫоп бөткәндәр, и берәү үлгән. Прикиньте, вот такие потери. Еҫте яратмайҙар, бына пахмелдән булағыҙ икән, һөлөк йәбешмәй. Тәмәке еҫен яратмайҙар, араҡы еҫен яратмайҙар, ундай кешеләргә йәбешмәйҙәр. И дарыу күп ашаған кешеләргә йәбешмәйҙәр. Дарыу, бына ҡайбер кеше күп ашай бит инде дарыу. Шуның кешеләргә йәбешмәй ҙә ҡуялар. Шунан һуң ниҙәргә йәбешмәй, шәкәр менән ауырыған кешеләргә һөлөк йәбешмәй. Ну, һөлөк давлениены төшөрә. Кемдең бына низкий давление, аларға ҡуйып булмай, давлениеләр төшә лә китә. Кемдәрҙең давлениеләре, ҡан баҫымы юғары, уларҙың төшә. Суставҡа ныҡ ярҙам итә бит инде. Минең тубығым шешеп, тубығым бөгөлмәй, шешеп, сатанлап йөрөгән ваҡытым булды. Шунда миңә һөлөк ярҙам итте, һөлөк ҡуйҙым. Суставҡа ныҡ һәйбәт, остеохондрозға һәйбәт бит инде. Ҡайыр, мин ҡайырым ауырта, шунда һөлөк ҡуям инде. Шулай лечить итәм. Балаларға яҙығыҙ, мин яуап бирермен. Китаптар уҡыйым. Һөлөк Каменев тигән автор Каменев, шуның китабын уҡыйым. Мына шуның китабын алып уҡығыҙ. Зәкиға минең тапочкаларым күрә, дуҫтар. Ҡарағыҙ, йөнтәҫ тапочкамдар. Был вообще-то модный, хәҙер самый в тренде булған. Кит инде, шулай. Булсын. Әстәғфирулла. Зато йылы, йомшаҡ. Ҡыҙым, бер яғына кей, бер мин суға, суға миңә бир. Уңған үҙең кей. Бына икебеҙ ҙә модный булабыҙ. Һиңә бирәйем әле үҙең берәсе. Юҡ. Бишәр көндә бишәр мең аҡса түгеп, пиво эсеп, шунда ҡайта алмайса, яңғыр аҫтында. Бына нисек тоторға кәрәк балыҡны. Бына бушка үҙе килеп керә, аҫтан тороп апарады. Бына тотам да йөрөйөм шулай. Анда үлгәндер ул. Бына Зәки ағай бына йәйге гел ошонда үҙенең прутына, искусственный прудына ебәрә балыҡ. Шунан һуң ҡышҡылыҡҡа тегеләрҙе бешереп ашай. Шунан һуң яҙғыһын тағын свежий балыҡ ебәрә. Ҡуя ҡушҡандар. Әйтәм бит, юҡ, үлгән ул. Юҡ. Балыҡны ҡурҡытасың. Балыҡны ҡурҡытасың. Потому что ул ҙур һуң. Вообще огромный. Ушел на дно. О, ана ҡарай бит инде ул. Оста, был ниндәй балыҡ үҙе килә? Карп, карп. Офигеть, ниндәй ҙур. Ҡара, бер үҙе йәшәй бер прутта. Рәхәтләнеп тора. Уны Бына балыҡ, бына. Аллам баҡыр ғына. Зәки ағай бөтөн огородның селәүҙәре менән теге ашатып бөтөргән. Көн дә селәү ҡаҙа ла икән, и ашата. Ана даже бер ҡошто ашаған ҡанаты йөрөй. Әсәйҙең винограды. Тәмле генә бына. Виноградың ҡырмыҫҡалар аша бирә, әсәй. Ай, ана ҡырмыҫҡа, мыжғышы бирә. Сладкий, ҡара. Бына ошо нәмә тей. Бешеп килә. Ашап ҡара, Диана, тәмле генә. Наконец-то, дуҫтар, ҡан туҡтаны. Бына мин ҡайтырға сыҡтым. Самое главное, дуҫтар, һөлөк ҡуйҙырғандан һуң бит һыуыҡ тейҙермәҫкә. Әгәр ҙә һыуыҡ тейҙерһәгеҙ, капец, битегеҙ шешәсәк, бына ошолай, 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 тыква һымаҡ. Ну, минеке почти что тыква һымаҡ башы инде. Дорогие друзья, сегодня у нас нигә ужинға буласаҡ рыба от Альберта. Шеф-повар Альберт бына яҡҡан уже утын. Бына күрәһегеҙ, бына янып ята. Теге ваҡыт грозился алырға. Нимә грозился алырға һин? Газовый гриль алам да алам тип теңкәмде ҡоротто ла, мин машина һорай башлағайым, сол ауыҙын япты. Новости дня. В итоге меня ни Матиз, никакой машину не купили, ни скутер. Шунан һуң нимә әле, Альберт? Ни квадроцикл, ничего такого мне до сих пор, дуҫтар, не купили. Мин һаман да йөрөйөм үҙемдең велосипедымда. На своих На своих двоих һаман да йөрөйөм, дуҫтар. Балыҡ бында бешеп ята. Ҡарағыҙ, бынандай матур ғына балыҡ. Альберт, был нимә балыҡ? Һин яратҡан сайда. А, теге ваҡыт. Сайда. Ай, сайда. Миңә вообще шул балыҡ оҡшаны. Обычно мин балыҡ ашарға яратмайым, дуҫтар. Но на этот раз миңә сайда понравилось. Бына уже бында Альберт әллә нисә штука жарит икән. Как всегда, кухняһында бысрағаның. Бына бында он, как всегда, одно и то же инде. Беҙҙең стористар все одинаковые. Ошо һорауҙы, дуҫтар, әллә күпме кеше бирҙе. Вот, пускай ответит Альберт. Азалия от первого мужа. Ну, нисек инде шундай һорау булыр еще, вы еще не в своем уме, что ли, блин? А чё, ну ты? Юҡ, ну, как так, блин, такой, һеҙҙең не Ну, кеше ҡайҙан белһен, зачем так Не, как говоришь? белһен, ну, это вообще тупизм, блин, полный. Вот копия мин. Ой, вообще ныҡ ҡыҙыҡ һорау. Вообще ныҡ ҡыҙыҡ һорау, миңә ул оҡшаны. И мин даже шул һорауҙы уҡығас, бит, иҫемә төштө, ысынлап та, ниндәй мин стористар элек төшөргәнем икән, тип уйланым да, мин архивҡа инеп киттем дә, и таптым үҙемдең самый беренсе стористарымды. Так что ҡарағыҙ, минең иң беренсе стористарымды. Вообще ҡыҙыҡ. Блин, һындырма там. Ошо һынып төшәме? Значит, им плохо закрепил. Почему закрепил? Ну, ағас һындырған может уртаһында. Представляете, дуҫтар? Вот хочу как раз таки прокомментировать. Күп кешеләр теге ваҡыт ана мин отвечать итмәйем вопросҡа яҙғандар инде. Кил әле бында. Һеҙ көнләшмәйһегеҙме, Альбертты бывшей жене? Потому что она же соска тип яҙғандар. Как вы прокомментируете это? Ну-ка, китмә. Как вы прокомментируете? Мин таба вообще. Ваша бывшая жена соска тип яҙғандар. А мин кто? Если твоя бывшая жена соска, я кто? Вот это надо все вообще. Вообще, что означает соска мне? Мин белмәйем. Типа красотка. Типа красотка? Значит, красотка, значит, это получается соска, что ли? Пустышка тогда что? Мин пустышка. А зачем мне пустышка? Мин көлә, һин меня подсказал вообще-то. Ҡара был подсказал, да еще меня көләһе. Нифига себе, блин. И бөтәһе яҙғандар, что она красотка. А я толстушка тебя бөткәндәр. Между прочим, меня обозвали толстушкой. И очень... Заблокируйте. Меня много человек обозвали толстушкой. Хотя я нифига не толстушка, дуҫтар. У меня всего лишь есть живот. У Альберта тоже есть живот. Давай прокомментируй. Вот твоя жена прокомментировала, почему вы развелись. Теперь вы прокомментируете. Почему вы развелись? Нет, это не. Что это? Ну, это женский базар. Это женский базар. Вот. Ну, давай что-нибудь скажи. Еще не скажу. Ну, давай. Ну, Ну, эй, только чуть, блин, ну, ну, почему ты развелся? Это личное. Ты не сожалеешь о том, что развелся? Нет. Нет? Еще попробовал сожалеть бы, блин. Вот, дуҫтар. Пускай только попробует сожалеть. Мы ему, она шулай, күрҙең, уже Бог его наказал. Уже дал знак. Вот второй раз Бог его наказал. Он только про сожаление начали говорить, ему Бог уже второй раз дал знак, что попробуй только сожалеть, попробуй только. Тебе будет плохо тебя. Цени свою Миляушу, толстушку. Ты за что меня любишь? Давай расскажи. За еду. Не, за колеба постоянно за еду ты отстань от меня, блин. За еду. На. Блин, газом. За еду. Ну, мы ведь везде. Нимәкәй? Контент тебе нужен. Контент. При чем тут контент? Хоть бер тапҡыр комплимент әйтһәң, кто хищник, кто за еду меня любит. Прическа сказать, там, мин хищник булып китәм вообще-то. Нимә әйтәйем, уже прическа там, нимә говорят, там, что я хищник. Ни разу не говорил. Әйттең, теге ваҡыт әйттең, что мин хищникка оҡшаған. Үҙе уйлап тапҡан үҙе. А, мин еще виноват. Һин шулай тинең, Альберт. Мин хищник тип. Әйттең, һин миңә көлдөң хищник тип. Үҙе уйлап тапҡан. Я всегда стараюсь отвечать на сообщения. Вот ысын әйтәм, на самом деле, ваҡытым булғанда мин гел бөтөн сообщенияларға яуаптар яҙам. Но минутына бит йөҙләгән сообщение дуҫтар килә. Бөтәһенә лә яуап яҙып өлгөрөп булмай. Так что зинһар өсөн ғәфү итегеҙ инде. Веселыйраҡ вид сделай, а? Нимәгә йонсоп ултыраһың? Был Был теге дорожкалар заливать иткәндә хәле бөткән арыған бахыр. Короче, дуҫтар, мой рост 170, вес 95. Алдашмайым, дөрөҫөн әйтәмен. Ну, скоро, наверное, уже 100-гә барып менермен. Икмәк ашаған, икмәк ашамай башлаған, ни грамма не скинула. Вот что самое интересное. Альберттың росты нисә һинең? 184, а вес 180. Ул туҡта инем, күте белән. Нимәкәй һүгенәң, Альберт. А то нисә һуң һинең вес? 80. Һикһән.